Абидатгъа, Инсапатгъа, Абакаргъа, Амиралгъа, Умиятгъа, Маржанатгъа, Абдулмажитге, Сапиятгъа, Умиягъа, Жамилатгъа, Зикругъа 1000 манат. Юсупдан Болатгъа, Равзанатгъа, Мугьаммат Саидге, Салиматгъа, Зикругъа 1000 манат. Давутдан Нажабатгъа, Зайналбекге, Арсен Мирзагъа, Зикругъа 3000 манат. Мухтардан Алиге, Сулейменге, Рапулгъа, Мугьаммат Набиге, Ибрагьимге, Камилге, Тотайгъа, Зикругъа 1000 манат. Хангерейге, Муратгъа, Маликге, Зикругъа 300 манат. Бирмуъминден Абугьудагъа, Солтанмуратгъа, Дагьиятгъа, Ималитдинге, Зикругъа 1000 манат. Бирмуъминден Набиге, Павханымгъа, Зикругъа 500 манат. Москвадагъы ва юртдагъы ёлдашлардан Алып межитни будунуна айлыкъгъа 5000 манат гелген ва мадрасаны муаллимине айлыкъгъа 6000 манат гелген. Юнус Мугьамматгъа, Бурлиятгъа, Юнусгъа, Кумсиятгъа, Рукъиятгъа, Жагьбатгъа, Камалитдинге, Мугьаммат Салигьге, Гьайбатгъа, Бабагъа, Солтаниятгъа, Уммурагьматгъа, Испаниятгъа, Зикругъа 3000 манат ва Рамазан айында сыйлап 1000 манат гелген. Бирмуъминатдан Насритдинге, Пакугъа, Зикругъа 200 манат. Ханзадан Арсаналиге, Мадинатгъа, Татархангъа, Сунаханымгъа, Сулейменге, Рапуханымгъа, Минаханымгъа, Илмуханымгъа, Камилге, Ибрагьимге, Зикругъа 1000 манат. Бирмуъминден Рамазан айында сыйлап Татагъа, Атикатгъа, Абдулмуталимге, Мугьаммат Набиге, Абусаламгъа, Абакаргъа, Патиге, Инсабекге, Ималитдинге, Гьажиге, Аминатгъа, Жавгьанатгъа, Зикругъа 10000 манат. Патиматдан Садыкъгъа савлукъ учун дуагъа 2000 манат. Бирмуъминден Алиге, Жавгьанатгъа, Жалалитдинге, Ханумайгъа, Зикругъа 1000 манат гелген. Акайымдан Мутайгъа, Патиматгъа, Зикругъа 10000 манат. Рамазан айында сыйлап Зарибекге, Бежевге, Алиге, Муслиматгъа, Загьирбекге, Мусагъа, Гьажиге, Тетейге, Бургьанитдинге, Саитге, Умиятгъа, Гьусейнге, Жагьбатгъа, Батинге, Апангъа ва Таймухтаргъа, Зикругъа 2000 манат. Бирмуъминатдан Закариягъа, Умияханымгъа, Асан Гьажиге, Зикругъа 1000 манат. Агъасы Гьусейнден Жамалны уланы Акайгъа савлукъ учун дуагъа 1000 манат. Бирмуъминден бир муъмин гелген. Бирмуъминден оьзюне ва Гьусейнни яшларына дуагъа Рамазан айында сыйлап 500 манат. Бирмуъминатдан Низамутдин Гьажиге, Пахайгъа, Наирагъа, Жамалутдинге, Сакинатгъа, Рустамгъа, Абдулмуслимге, Зайнапгъа, Абдулхалыкъгъа, Аймесеге, Зикругъа 1000 манат. Карточкагъа гелген акъчаларда Саниятдан Юнусгъа, Умайбатгъа, Муратгъа, Юсупгъа, Нуриятгъа, Алибулатгъа, Сугьайбатгъа, Зикругъа 2600 манат. Патиматдан Гьамзатгъа, Бурлиятгъа, Абумуталимге, Мугьамматгъа, Зикругъа 500 манат. Бирмуъминден межитни пайдасына садагъа деп 1200 манат. Бирмуъминатдан Ибадуллагъа, Аминатгъа, Муратгъа, Агьматгъа, Мугьамматгъа, Кумсиятгъа, Саитге, Руслангъа, Зикругъа 500 манат. Бирмуъминатдан Къурбан Мугьамматгъа, Алиге, Зикругъа 1000 манат. Гьасангъа, Сугьайбатгъа, Бектемирге, Зикругъа Патиматдан 500 манат. Кубахангъа, Гюлбариятгъа, Сапиюллагъа, Агьматхангъа, Зикругъа Маратдан 500 манат. Буланки болуп тура гьар эки янына этген садагъаланы межитге тиленип. Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь. Гьар янына этген садагъаны къабул этсин, камил этсин, я Аллагь. Шуланы оьлгенлени рухларын деп, оьзлени Аллагьу Таала гележекде гьар бир тюрлю хаталыкълардан сакъласын деп, ниятларына бир алгьам уч къулгьу Къуръан охуйукъ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. الحمد لله. Къардашлар, бизге гелген Рамазан айны ортасындан оьтдюк. Гьали бизге геле тура Рамазан айны лап да татли болгъан ахырынчы 10 гюню, сыйлы болгъан 10 гюню. Рамазан ай савлай, къардашлар, мубарак болгъан сыйлы айдыр. Хасокъда оьзюню ахырынчы 10 гюню буса, дагъыдан да бек сыйлы болгъандыр Аллагьу Тааланы янында. Бугъар далиллер Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавундан эсгерсек, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьакъында эсгере туруп, асгьаблар гелген гьадислерде эсгериле, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجتهد في الأيام العشرة الأخيرة من شهر رمضان المبارك ما لا يجتهد في غيرها», – деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шу Рамазан айны ахырынчы 10 гюню гиргенде, шу Рамазан айны ахырынчы 10 гюнюню ичинде ончакъы да ибадатгъа муштарли болуп бериледилигин, гьатта бир заманда да шону шончакъы да ибадатгъа берилип гёрмеген гьалда. Шончакъы да бек бериледилигин шу Рамазан айны ахырынчы 10 гюню гиргенде. Анабыз Аиша радияллагьу ангьа гелтирген гьадисде айта: «أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا دخل العشر أحيا الليل وأيقظ أهله وشد مئزره». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шу ахырынчы 10 гюн гиргенде деген Рамазан айны, оьзю гечелени юхуман йибермей, юхламай ибадатман йибереди деген. Ай, къыямлар эте туруп, ибадат эте туруп, юхламай йибереди гечелерин деген. Оьзю юхламай къалмай, оьзюню агьлюлерин де юхлама къоймай, оланы да ибадатгъа муштарли этип, оланы да тургъуза эди деген, юхлама къоймай. Ва оьзюню белбавун да бек къысып байлай эди деген. Ай, муну маънасы, муштарли болуп, дюньягъа арт берип, ибадатгъа гиришмеге тынч болсун деп къысылып, шу ибадатгъа берилип къала эди деген. Бириси риваятында эсгериле, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ончакъы да шу ахырынчы гюнню ичинде иътикафны юрюте эди деген. Иътикафны маънасы не затдыр? Иътикаф деген зат Аллагь учун межитге гелип, межитни ичинден чыкъмай, Аллагь учун ибадат этемен деп ичинде турмакъ деген затгъа айтыла иътикаф деп. Шу межитни ичинден чыкъмай тургъан чакъы заманны ичинде Аллагьу Тааладан савап язылып тура шу къулгъа, Аллагьу Тааланы къулуна, шу адамгъа ибадат юрюлюп тура. Шо кепде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам межитни ичинден чыкъмай, иътикафны ичинде къала эди деген шу 10 гюнню ичинде. Гьеч бир алгъасав иш болса тюгюл. Гьасан ибну Али радияллагьу ангьума, Али асгьабны уланы Гьасандан, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къызыны уланындан эсгериле: «من اعتكف عشرا في رمضان كان كحجتين وعمرتين». Ким шу 10 гюнню ичинде, Рамазан айны 10 гюнюню, ахырынчы 10 гюнюню ичинде иътикаф этип, межитни ичинде турса деген, шо адамгъа савап языла деген, гьатта эки гьаж къылгъан чакъы ва эки умра гьаж къылгъанда йимик савап языладыр шо адамгъа деген. Гертиден де, иътикаф деген ибадат, о ибадатдыр, оьзюне кёп уллу тюрлю саваплар болгъан. Ва иътикафны алимлер санай о ибадатлардан оьзюню Аллагьу Таала булан оьзюню байлавун уллу этеген ибадатдан санай. Шо иътикафны кёп юрютген чакъы Аллагьу Таала булан байлаву кёп болур деп эсгериле шо адам. Ва ахырынчы 10 гюнню ичинде не йимик сыйлылыкълар бар десегиз, къардашлар, ва ахырынчы 10 гюнню ичинде «فيها عتق من النار». Ону ичинде эсгерилген бир алимлер айтгъан кюйде, Аллагьу Таала азапдан, къыямат гюн, ай, азапдан, жагьаннемни азабындан оьзюню муъмин къулларын азат этеди деген. Ай, гьадисде эсгерилгендей, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан чы гьадисинде: «أن رمضان أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار», – деген. Ай, Рамазан ай о айдыр деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, оьзюню аввалы, оьзюню башы рагьмат болгъан айдыр, оьзюню ортасы буса гюнагьлардан Аллагьу Таала гечеген айдыр ва оьзюню ахыры буса жагьаннемни отундан азат этеген айдыр. Дагъы да бу 10 гюнню ичинде, къардашлар, бизге онгайлыкъ бар, бусурман адамгъа, муъмин адамгъа. Эгер де бу савлай Рамазан айны гьали болгъунчагъа адам гьайран къалып, бираз къайырмаслыкъ этип къойгъан буса да, хантав алгъан эди буса да, ибадатдан шу 10 гюнню ичинде кёп тюрлю ибадатгъа етишип къалып бола, кёп тюрлю саваплагъа етишип бола. О саялы, къардашлар, ахырынчы 10 гюн дагъыдан да бек татлидир Рамазан айны. Бу ахырынчы 10 гюню дагъы да сыйлыдыр, неге тюгюл оьзюню ичинде Аллагьу Таала Къадир гечеден сыйлы гечени яшыргъан. Къадир гечени ичинде этилинген ибадат 1000 айны ичинде этилинген ибадатгъа тенглик этедир деп эсгериле. Ай, 83 йылдан да къолай этген чакъы ибадатгъа санала. Дагъы да шу 10 гюнню ичинде нечик заман сыйлыдыр десегиз, 10 гюнню ичинде Аллагьу Таала Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа Къуранны тюшюрген 10 гюндюр. Ай, шу 10 гюнню ичинде, Къадир гечени ичинде Аллагьу Таала Къуранны тюшюргендир Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа. Дагъы да бу 10 гюнню ичинде малайиклер хасокъда кёп ер юзюне яйыладыр дей. Ай, Рамазан айда булай да малайиклер тюше буса, хасокъда шу 10 гюнню ичинде бек кёп яйыладыр малайиклер, хасокъда шу Къадир гечени ичинде ер юзюне толуп боладыр малайиклерден деп эсгериле. Шу 10 гюнню ичинде, къардашлар, нечакъы бола буса да адам ибадат этме къаст этме тарыкъ. Кёп зат тюгюл, 10 гюн савлай йылны ичинде бираз оьзюне къаст этип, бираз белсенип, муштарлы болуп гиришсе, Аллагьу Таала оьзюне де, оьзю гирген чакъы, оьзю къыйналгъан чакъы ибадатына Аллагьу Таала шунчакъы да оьзюне саваплар бережек, иншааллагьу рагьман. Нече тюрлю ибадат бар, къардашлар, адам этме сюйсе, нече тюрлю ибадат бар. Буланы адам кёп этген чакъы ибадатны, нечакъы кёп адам ибадат этсе, шончакъы кёп Аллагьу Тааланы гечмеклигине ва Аллагьу Тааланы разилигине ювукъ болажакъ адам. Кёп этген чакъы кёп ювукъ болажакъ. Шу ибадатланы гьакъда сёйлесе, шу 10 гюнню ичинде этип болагъан биринчилей хасокъда къираатул Къуран, ай, Къуран охумакъ. Билеген адам Къуран охумакъ, Къурандан уллу сыйлы ибадат болуп болмас хасокъда бу 10 гюнню ичинде. Болагъан адам шу къираатул Къуранны, Къуранны охумакъны билме тарыкъ. Хасокъда межитни ичинде, шу иътикафда болса чы, иншааллагьу рагьман, дагъы да кёп савап болур. Шу билмеген адам Къуран охуп билмей буса, оьзю билеген шу Къулгьуланы, Къул аъузуны, шолар да Къурандан санала, шу не башгъадыр, олар да Къуран. Шоланы сама охуса, кёп уллу тюрлю саваплар болажакъ, иншааллагьу рагьман. Шолар да язылажакъ Къуран охугъан. Эгер де бу 10 гюнню ичинде охуйгъан адам шо бир сураны охуп, шо Къуранны, шо Къадир гечеге расланып къалса, иншааллагьу рагьман, шо адамгъа гьар бир охугъан буквасына, гьарпына дегенлей, 83 йылны ичинде охугъан Къуран саналажакъ шо адамгъа, иншааллагьу рагьман. Аз зат тюгюл чю, къардашлар. Бир адам гьали бир гьарпны охуса, оьзюне бир гьарпгъа 10 савап язылады. Амма шо Къадир гечеге расланып къалса, шо 10 да гюнню ичинде бир гече болмай болмажакъ, нечик болса да, шо расланып къалса Къадир гечеге, шо адамгъа 83 йылны ичинде Къуран охугъан деп язылажакъ шо адамгъа. Дагъы да Къуран охуп билмеген адам бар буса, оьзю зикру этме тарыкъ, болагъан зикрусун. Зикру этип болмайгъан адам ёкъдур деп эсиме геле. Зикру этип, оьзю билеген зикру, ла илагьа иллаллагь деп айтмакъ булан, яда буса тасбигьлер этмек булан, субгьаналлагь валгьамдулиллагь деп. Оьзю билеген тасбигьлени, оьзю билеген зикруланы этсе, шолагъа да кёп уллу саваплар болажакъ, иншааллагьу рагьман. Ва лап да сыйлы зикру къайсыдыр деп эсгериле буса, шу 10 да гюнню ичинде оьзюню Къадир гечени зикрусу деп эсгерилеген зикру, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан, анабыз Айшадан геле, анабыз Айша радияллагьу ангьа хабарлай туруп айта: «Мен Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа сорадым, дей: я Расулаллагь, араайта ин алимту айя лайлатил къадри ма акъулу фигьа?» Нечик ойлашасан, эгер де мен билип къойсам Къадир гече къайсы гече экенни, шо Къадир гече не йимик зикру охусам яхшыдыр деп сорагъанда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам жавап берип айтгъан: къала, къули, сен айтарсан деген, эгер де шолай билсенг Къадир гече къайсы экенни: «Аллагьумма иннака афуввун тугьиббул афва фаъфу анни». Аллагьым, сен гечеген Аллагьсан, гечмеге де сюеген Аллагьсан, менден геч, Аллагьым, деп шу дуаны кёп охурсан деген. Билеген адам арапча, билмей буса, оьзюню тилинде охуса да, иншааллагьу рагьман, шо муратгъа етишежек, Аллагь буюрса. О саялы шу 10 да гюнню ичинде бизге Къадир гече яшырылгъанына гёре, шо 10 да гюнню ичинде гечелер алып зулгьанда 100-ер керен сама шу охуса, шу зикрун, иншааллагьу рагьман, шолар савапгъа етишер, Аллагь буюрса. Дагъы да бу 10 да гюнню ичинде бола туруп салават кёп салмакъ сыйлы болгъан, макъталынгъан. Салават салмакъ да отдельно, бу айрыча алгъанда, оьзю де уллу ибадат. Хасокъда шу 10 да гюнню ичинде салмакъ, иншааллагьу рагьман, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа салават охумакъ, билеген тюрлю-тюрлю оьзюню къайдаларында охумакъ, бу дагъы да уллу, иншааллагь. Дагъы да бу 10 да гюнню ичинде билеген дуаларын этмек дагъы да сыйлы болгъан. Дагъы да оьзю билеген, арапча биле буса, дагъы да арив болар, иншааллагьу рагьман, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан гелген маъсур дуалар деп, огъан этсе дагъы да сыйлы болажакъ. Билмей буса, оьзюню билеген тилинде оьзю ялбарып, адамгъа дуа эт десенг, ойлаша, дуа этип билмеймен дей. Дуа этип билмек кёп уллу зат тюгюл, оьзю билеген юрегиндеги затны тилесе, шо болуп къала дуа, къардашлар. Шо билеген кюйде юрегинде яхшы ният, яхшы муратларын тилесе, Аллагьу Таала шонда, иншааллагь, къабул этме имканлыкъ бар. Неге тюгюл, 10 да гюнню гечесини ичинде Къадир гечеге расланса, Къадир гече этилген дуа къабул болар деп айтылгъан сёзлер бар алимлер. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде эсгерген: «Инна дуаа гьувал ибада». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Дуа этмек де оьзю айрыча бир ибадатдыр», — деген. Неге тюгюл, Аллагьу Таала Къуранда айта чы: «Аузу биллагьи минаш шайтанир ражим. Ва къала раббукум удъуни астажиб лакум. Инналлазина ястакбируна ан ибадати саядхулуна жагьаннама дахирин». Маънасы: сизин Есигиз Аллагьу Таала айтды деген: Сиз менден тилегиз, магъа дуа этигиз, мен сизге жавап берейим», — деген. Гертиден де, о адамлар оьзлер оьктемлик этеген менден тилемекге, ай, менден оьктемлик этип тилемейген адамлар жагьаннемге эсгик болгъан гьалда гирежек деген. Ай, муну маънасы, шу ибадатны этмей оьктемлик этегенлер, ай, ибадат деп эсгерген Аллагьу Таала Къуранда, дуаны ибадат деп эсгерген. О саялы, къардашлар, дуа этмек кёп макъталынгъан шу гечелени ичинде. Гьар кимни оьзюню къыйынлыгъы бар, оьзюню юрегинде не къыйынлыгъы бар буса, Аллагьу Тааладан тилеме тарыкъ, Аллагьу Таала енгил этсин шо къыйынлыгъын, тайдырсын, шо мурадына, яхшы мурадларына етишдирсин деп, бары да оьзюню юрегине яхшы дуалар этмек сыйлы болгъан, макъталынгъан шу гюнлени ичинде. Ва дагъы да макъталынгъан, сыйлы болгъан амалланы эсгерсек, садагъа этмек, къардашлар. Бу ахырынчы 10 гюнню ичинде хасокъда садагъа этмек, гьар бир этилген 1 манат берип къойсанг да, 83 йылны ичинде берген 1 манатгъа саналажакъ, иншааллагьу рагьман, Къадир гечеге эгер де расланса. О себепли гьар гече 100 манатдан садагъа этип къойсанг да, кёп зат тюгюл, бизге гьар гюн 100 манат бермек не затдыр? Амма оьзюню савабын къарасакъ, гьар 83 йылны ичинде 1000 ай 100 манат берип юрюгенде йимик савап язылажакъ, иншааллагьу рагьман. О себепли бола туруп, шу гьар гюн хотя бы гюнде бир керен 100 манат берип, шу ахырынчы 10 гюнню ичинде юрютсе, иншааллагьу рагьман, къайсы буса да бири шу Къадир гечеге расланар, Аллагь буюрса. Ва Къадир гечени сыйлылыгъы буса кёп уллу затдыр, къардашлар, эсгерип битдирип болмайгъан. Анасдан эсгериле гьадисде: «إن الله تعالى وهب لأمتي ليلة القدر ولم يعطها من كان قبلهم». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Аллагьу Таала мени умматыма Къадир гече деген гечени берген», — деген. Ай, берип де къоймагъан, савгъат этип берген, وهب. Ай, савгъат этип берген мени умматыма деген. Шо гече олай гечедир, оьзюню гьеч тюрлю бизден алда гетген умматлар гёрмегендир о гечени деген. Ончакъы да сыйлы гечедир, къардашлар. Сыйлы болмагъан эди буса, Аллагьу Таала о гечени 10 да гюнню ичинде яшырмас эди, къардашлар. Мунаны бу гече деп указать этип, оьзюню гёрсетип, сакълагъыз, этигиз ибадатыгъызны деп гёрсетежек эди. Аллагьу Таала ону яшырмакъны гьикматы, ону маънасы Аллагьу Тааланы янында кёп уллу сыйлы гече экенин англата, къардашлар. О себепли къаст этме тарыкъ адам шу гечени ичинде, шу ахырынчы 10 гюнню ичинде къаст этип болгъанча оьзюню ибадатларына, Аллагь буюрса, Аллагьу Таала муратларына етишдирсин, я Аллагь, болгъанча ибадатланы этме тарыкъ. Зикру болуп, тасбигь болуп, дуа болуп дегенлей, билеген къулгьуларын охуп, бары да болгъанча ибадатларына етишме тарыкъ. Асгьабалар да оьзлери де Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан уьлгю алып, оьзлери де юрюте болгъан, къардашлар. Кёп тюрлю китапларда эсгериле, асгьабалар бу ахырынчы 10 гюн гелгенде, оьзлер хасокъда бек агьамият бере эди бу ахырынчы 10 гюнге. Бир-бирлеринден эсгериле, бир-бир асгьабалар гьатта шу ахырынчы 10 гюнню ичине киринип, таза болуп, янгы опуракълар гие эди деген, ончакъы да сыйлап шу 10 гюнню ахырынчы. Янгы опуракълар гийип, янгы опуракъларына айлана эди деген. Киринип, арив ийислер этип, уьйлерин ийислерден толтура болгъан, мисклерден дегенлей. О себепли шогъар ошап, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны уьлгюсюне ошап, шогъар ошамагъа къаст этме тарыкъ, къардашлар. Бир-бир асгьабалардан эсгериле, Умардан, мисал учун алсакъ, Умар ибн Хаттаб, Умар асгьабадан эсгериле, оьзю гече Пайхаммар алайгьиссалату вассалам уьлгю алып, оьзю гече къыямлар булан юрюте эди деген, ай, гече юхламай ибадат эте болгъан Умар асгьаба. Гечени ортасына етишгенде, оьзюню агьлюсюн де тургъузуп, оьзюню яшларын да тургъузуп, ибадатгъа уландар, муштарлар эте эди деген. Ибну Аббас эсгере, радияллагьу ангьу, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам булан бирче мен оьзюмню эгечими, ай, тётямны уьюнде, Маймунатны уьюнде къалдым дей бир гече. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир гечени бир вакътисинде туруп, намазда жувунуп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам енгил кюйде намазда жувунуп, намаз къылма башлады. Мен де огъар къарап, ондан уьлгю алып, мен де жувунуп, намаз этме деп, артындан, сол ягъындан токътадым дей Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тутуп, онг ягъыма салып, оьзюню онг ягъына багъып салып мени, шо кепде гече эртен болуп къалгъынча намаз этип, токътамай намаз къылып турду деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Къарагъыз, къардашлар, асгьабалар да нечик юрюте болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны уьлгю алып, Пайхаммарны ёлун юрютме къаст эте болгъан. Бизге де къаст этме тарыкъ, къардашлар, шу ахырынчы гюнню хасокъда бош йибермей, артда гьёкюнгенден пайда ёкъ. О себепли шу 10 гюн гетип къалгъынчагъа шуну бош йибермей, болгъанча ибадатгъа берилип, Аллагь буюрса, иншааллагьу рагьман, къаст этербиз шу гюнлени ибадатны йибермеге. Ахырда да бир-эки билдирив берип өтейик, къардашлар. Сиз де билеген кюйде, алдагъы йылларда да башлангъан эди, 2-3 йыл бола уже башлангъаны, шу къиямул лайл деген гече юрютеген намазларыбыз бар. Шу къиямул лайл деген юрютеген намазлар Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны уьлгюсюне гёре биз де къаст этербиз, иншааллагьу рагьман, бу йыл да юрютмеге шу намазланы. Шу намазлагъа гелме сюеген адам Намазлар башланажакъ 11 апрель, вторник, ай, талатгюн, сагьат 12-ден башланажакъ, иншааллагь, намазлар. Общий алгъанда примерно 1 сагьат юрюп бар намазлар, 1 сагьат шо, плюс-минус 1 сагьат болажакъ. Амма 12-ге гелсегиз, иншааллагь рагьман, намазлар да болуп, сонг парахат уьйге барып, шагьардан ашап, эртен намазгъа гелип болгъан кюйде имканлыкъ болажакъ, заман болажакъ. Шолай, иншааллагь рагьман, гелме сюеген адам шу намазлагъа уллу межитге гелип боласыз. 11 апрель башланажакъ. О 11 апрель болуп токътай, шу ахырынчы 10 гюнню биринчи гечеси болуп токътажакъ, иншааллагь. Шолай гелме сюеген адам, ихтиярыгъыз бар, гелсегиз, иншааллагь, арив болур. Бирдагъы билдирив, къардашлар, эшитгенсиздир бирлеригиз. Сулейман Керимов деп, Аллагьу Таала оьзюне рагьмат этсин, я Аллагь. Аллагьу Таала оьзюню дагъы да байлыгъын артдырсын, мусулманлагъа этген кёмегин артдырсын, я Аллагь. Сулейман Керимов шу бу йыл, иншааллагьу рагьман, гьажгъа гьавайын йибермеге ерлер выделить этген. Шону, иншааллагьу рагьман, районгъа да выделить этген ерлер бар. Шо ерлерден пайланажакъ, мен англагъан кюйде, юртлагъа да пайланажакъ. Гьали де мекенли белгили тюгюл, нече ер бережек, нечик болажакъ, къайда оьтгерилежек шу жеребьёвка, ай, нечик айтайым, чёп салынып, нечик оьтгерилежегин пока белгисиз. Но шунда бир-эки шу условия, шартлары бар, шону сизге охуюм, къардашлар. Шунда язылма сюеген адамлар бугюнден окъ язылып боласыз, иншааллагьу рагьман. Бизге белгили болгъанда, шону, иншааллагь, сизге де билдирежекбиз. Шону условиялары, шартлары дегенлей, адамны возрастын алгъанда, возрастной ограничениялар ёкъ, 18 йылдан нечакъы оьсген буса да бола. Шунчакъы деп ограничениясы ёкъ. Нече йыл болгъан буса да адам шунда участвовать этме ихтияры бар. Оьзю, бир условия, оьзюню савлугъу болма тарыкъ, оьзю къылып болагъан кюйде гьажны. Сонг бириси условиясы, адам бир де гьажгъа бармагъан адам болма тарыкъ. Бир керен гьажгъа баргъан адам допускать этмей. Бириси условиясы да, оьзю шо гьаж, шо участвовать этеген адам жеребьёвкада оьзю материально, ай, акъчасыман барып болмайгъан адам болма тарыкъ. Харжы ёкъ, осал адам болма тарыкъ. Сонг дагъы бу загранпаспорту да болма тарыкъ, желательно, пока гьали де гьазир тюгюл буса загранпаспорту, осуз да адам участвовать этип бола, сонг алып бола буса загранпаспортну. О условия тюгюл деп эсгере. Эгер де гьали къолунда ёкъ буса загранпаспортну, алып болажакъ буса, шо адамны участвовать этме ихтияры бар. Гележекде, иншааллагьу рагьман, бизге точный белгили болгъанда биз де билдирербиз сизге, Аллагь буюрса. Амма бугюнден окъ, иншааллагь, язылма болса, Абдулгьажиге гелсегиз, иншааллагь, Абдулгьажини къырыйына гелип яздырсагъыз, шо адам списокланы юрютежекбиз, иншааллагь, списокланы язма башлажакъбыз. Сонг бизге белгили болгъанда сизге де билдирербиз, иншааллагь, къарарбыз дагъы нечик боларын, Аллагь буюрса.